Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Fetsa 3, Lunes, Hunyo 2024. Samuya giraray na pagrespeto sa lambang saro asin sa gabos na miyembro kan sosyudad. Urog na po itong nagpadagos na mag-antabay sa programa ng Bicol Target ngunya na hapon. Kasabayan na sa muyang paglaom na yaon na po kita gabos sa marhay na sitwasyon. Igwan na po nin resulta maghapon niya tong pagtrabaho, pagpagal, paghinguha, pagresolver kan mga problema sa paagikan na padagos niya tong panarig asin pagkameharak sa mahal na Diyos. Pasalamat kita sa mahal na amang Diyos. Bicol Target na dabe. Sarabay-sabay lamang kita, mantang naghanda na kamudyan kan anong putahe, ngunya nabanggi, or ano ang pinagkakaon nindo dyan, tabe. Sige mag-iriba-iba kita, sundo man alas 5, katuwang news team dyan sa palibot an Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy an samuyang chief reporter dyan sa luwas. Kasabay si kumpadreng Jomar asin si Pading Al Armario with Joshua Bino, si Jasmine Baloloy. Siyempre, Tatanems Flora in the house. Sa Tatanems, no arin so first game, Celtics versus Mavs. No arin so primerong kawat best of 7 series NBA Finals petsa 6 kan Hunyo sa Huwebes. Tama ba? Tatanems Flora petsa 7. O kaya daw Biyernes iyan ang sakuyang kapartner sa Control Technical. Siyempre sa newsroom nagpapadagos ang pag-antabay kan samuya pong news director si Mardela. Ang walang kapaguran, walang kasawa-sawa. Hindi sumusuko, laban ng laban, news direct Mar. Katabang dyan si Jen Matthew Balyaran. Si Angel nasa official maternity leave. Nagre-reparo kan sa iyang blessing, another blessing, baby boy. Masarong bulan na, no? Sarong bulan na so baby boy ni Angel. Ano, Angel? Kumusta katabi? Ano sa imong baby boy? Siyempre, katabang dyan sa social media platform si Madam Razel Cortez, Jimos Barrios, and siyempre si Ma'am Shia Leron in the house. Aram mo, Madam Shia, ang pambabae, garuyan assignment ko, ano, dai ko pigigibo. Madam Shia Leron. Ibaga mga assignment, ano, dai pig-prepare, dai pigigibo. Yan ang sa kuyang assignment, dai pigigibo. Ang pambabae. Sinda ang nag-oportunidad sa ko, bakong ako.
with Jerome Nico Martinez sa IT. Ako man po ang sa inyong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Mauranda duman sa Malabog, Candaraga, sabi ni Primong Zaldi na Fernandez. Nagdalugdog mananggad kasubago tatanems, we need it. Kung rumdum tabi nindo, ka nakakaistoryahan tadigdi si Dr. Cedric Daep, iyon na po inian na pinagasabing transition. Taod-taod ta pag-uristoryahan ta ilaog ta mo na tanganing buwelo ang dalagan kan mga informasyones dyan sa luwas. Nasa linya, Chief Reporter, kumpadreng Jimmy. Chief Jim Pade, good afternoon. Yes, Pade, maray na hapon sa mga parantabay. Salamat sa Diyos, minurana. Matindi suoran dyan, kumpadre. Minapon do pa sa na mga lampas larong oras man garaw, makosog. Very good, very good. Sige. Mientras tanto, sabi Pade, sa mga istorya niya itong mainit, naging mainit ang dalagan kan sesyon sa sangguniang bayan kan uwas. Kaso bago, may kinaraman sa issue kan mga implementasyon in mga proyektos under municipal budget kung sa piglatag ni Kagawad Gaderiliama, Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Bayan sa mga nakakaantos sa iya as in personal pigbalidate niya, nagtutubod siya malasado an timplada kan mixture kan mga halo semento by graba tubig. Pig site ni Kagawad Gaderiliama sa transit mixer. Dahil man in-inspection, dahil man nakakahiling, kan kombinasyon kan mga materyales, an pagtubod ka na sabing konsyal, yan ang sarswela kan kontraktor. Kaya resulta, bako pasado, ang proyekto, partikular mga proyektong patinampo. Sa inso, ehemplo kan sa iyang pinagdududahan na ampaw malasado. De dangugunta. Oho. Barangay Nagas. With the subject for baklas and replace. Kaya magpapamiting ako sa monitoring team. Barangay Nagas, Barangay Mangga, Barangay Talisay, San Isidro. So, next time, Mr. Chair, itong mga na-mention kong barangay na may kinongkrito na hindi pumasa o kaya pumasa man sa PEO, meron naman tayong picture na hindi pumasa. Bakit pumasa sa PEO? So, yun ang pag-uusapan ng monitoring team. So, sa picture natin, hindi pasado kasi ano lang yung ano niya yung thickness ba yun? Tawag sa thickness. Straight. Oo. Ngayon siyempre isa ang kontraktor noon, ganoon pa din. Siyempre malasado. Tapos sabihin natin may daya ang ano nila, may daya yung ang problema ng Mr. Chair, yung ibang kinokongkrito dito sa atin, yung transient mixer na hindi natin nakikita kung ilan ang ilinalagay na graba, semento, yun ang hindi natin nalalaman. Kaya pag bagsak doon sa site,
meron sobrang tubig, meron na sobrang graba. Kaya, Mr. Chair, sa susunod siguro, ano ako sa mga barangay official na bantayan nila ang kanilang mga project. Iyan tabi pa de. So primerong salbo yan kan mga litania ni Kagawad Gaderilyama. Dating alkalde man si Kagawad Gader, ano? Oho. O di igwa man siya kaanin ideya manungod sa mga proyektos na yan, the in and outs, maski puro pa, no? Posible. Igwa siya kaanin ideya. Oho. Ngunyan, pera itong barangay na gas, basta nagkakapirang barangay na mga pa-concreting, ano? And he is casting doubt duman sa quality. Yung barangay na gas will be subject for paklas and replace. Paklas. Kaya magpapamiting ako sa monitoring team. Remove and replace. Barangay Nagas, Barangay Mangga, Barangay Talisay, San Isidro. Yan. Amayan. Yan, so nagkakapirang barangay na the good Kagawad is casting doubt sa quality kan implementasyon. Although, igo baga siyang pigtataram na igo ni nahiling siyang parang dokumento siguro coming from Provincial Engineering's office na pasado. Odinan, abante kita sa dalagan kan hueroron ka sa bago sa sangguniang bayan. Sa litrato, bako pasado? Iyo, litrato yan. Oho. Pag-abot sa PO, pasado. Aram mo, bako conclusive para sa kunyan. Pero kung makast ka ng doubt, okay na, transfer mo na yung duda, nakakrear ka na ng duda. Pero between the picture and duman sa findings kang PEO, which one will prevail? Because ang retrato, kung rinitrato mo yan, subject mo yan sa sarili mong interpretasyon. Yan. Pero kung duman sa Provincial Engineering Office, pasado ito, igo yan es posible ning ginibong technical detail na pag-aram kung pasado yan, kaya pwedeng ang PEO igo ni na ebidensya ka yan. May mga test yan, boring test garo. Oho. Igwa yan ng technical evidences to support kan pagtaram nila na pasado ang proyektong iyan. Oni ugaring medyo matindi. Na kaya ngayon naging pasado. Tamay involved na. Sisay ang nagkunyang kaan, ang nag-aaligar na naman. Ngunyan, sinupla ni Vice Mayor Hector Loyola. Oho. Kuwan ngayon, kumbaga erase sa record. I-delete from the official record. Later on, mismong si Kagawad Gader nagtaram na off the record. Kaya dahil ko na isinabay sa recorded na kuwan. Off the record na da ito. Iyuta, magabat yan kung maakusar siya na igwaning anomalya, kung ano pa man iyan, he has to prove. Nasa sayang burden of proof. Difficile iyan. Although sabi tanang nga ni Kasubago sa prefatory statement niya to, bilang alkalde, dating alkalde, aram niya man ang in-and-outs kaya kan mga proyekto na yan. Basta ang pigatong ko sa niya, sa totoo lang nga kita. Sabi nga ni Vice Mayor, sa litrato ngayon, baka pasado. Sa PEO, pasado. Duman na in-insert, so kaya ngayon naging pasado. May nagsabi da sa iya na kinuan ngaya amo na nasa sa iya ang burden of proof kaya na ito isabay pinaya strike out na nga ni Vice Mayor Hector Loyola. Nag-react si Kagawad Sharon Iscoto. Yan, sige. Tugang ni Mayor Domingo Iscoto. Yes. Bilang mga ilihidong opisyal, diretso tangayan mag-opinyon. Ano opinyon? Kundi, ano opinyon ngaya? Question.
Araw kan binutasan ni Kagawad Gader, dapat nga, so, kumbaga, so maging kuan man, so, Responsable. Bako ngaya, ang termino, impolite and unbecoming. Oh, nata da ata impolite and unbecoming, quote and unquote, kay Kagawad Iskoto. Ito nga nito, suday ko na tinaram, No. iyon na ito ang pinagsasabi. Nako, Sus Mario Joseph. Kumbaga, Oh. dahil na pagpare-emphasize, tara pinay-strike out nga nito. Yan, oho. Ngunyan, nag-abante si Restoria. Mhm. Uminabot sa puntong medyo personal na. Kanso pa, kuanso si Rimbag, manungod dyan sa project na yan. Minaram naman si Kagawad Gader. Bilang simbag kay Kagawad Iskoto. Sharon Iskoto. Oho. Siyempre nga, tugang ngayon niya, alkalde, natural, kakampiyan niya. Patay tayo dyan. Pag, kunya na yan. Kunya na, kumbaga. Kumbaga si Vice Mayor, gari, nangontinua, kumbaga, order. Oh, tama. Mapukpok talaga martilyo si Vice Mayor Loyola. Kumbaga, it's not intrinsic sa hururon. Nag-init. Ngunyan, oto na. Oho. Abante naman kita tabi. Biyo na akong nagtindog. Oh. Bata sa mga microphone digdi. Iyo. Dahil man nagapurungsyon, dahil taman ma-pick up sukada sa kuwan, alangan man dumalagan ka naman duman sa may tangod ni Kagawad Iskoto, si Aaron Iskoto, dumalagan ka naman sa may Kagawad Gader. Pagalong baga? Ang pagmataram si Kagawad Iskoto, madalag ka, susuan mo kang tape recorder. Difficile, baka ma-out of order kita dumaan. Ano kang yan, oy? Pero may microphone, dahil man nag-around the air. Sa sobrang init siguro, nagkarepektaran sa pag-operate kan mikropono. Dahil nag-function so kuwan. Kaya si Kagawad Gader, medyo oraran isa ko, na-record ko. Si Yan. Kagawad Sharon. si Vice Mayor, Arayo, ito nasa inota. Nalangan man, magkasalagudan ko pagkaduman sa mga lamesa. So, kapo nagkabarang ka na duman. O ninabante. Sige. Mhm. So, uminabot na sa puntong anil istorya. Is-open na. Is open na. Aha. Sige. Uni na. Kanso is open na. Sising malinig niya sa to. No. Ano yun siya? Si open. Si Sayso boses ka yan. Si Kagawad Gader. Si Kagawad Gader. Sige. Basta nga araw ka, na-issue na sa is open. Naku. Mhm. Ay, uto na si... Anyway, other matter na, si Kagawad Roberto Arevalo, iyon na nang buminoses. Mhm. Motion to adjourn na nga. Oho. Sabay sabing, tapuson ta na nita, malayan, magkariribok nga kita digde. Uy, matindi. Pagkapait di. Kagawad, ano ito? Kagawad, si Sena Kagawad ito. Roberto Arevalo. Si Kagawad Robert Arevalo. Adjourn na nga kita ta. Magkariribok nga kita digde. Tapuson ta rin. Takabag. Magkariribok kita rin. Oo na. Oh. So, tinuktok na ni Kwan. Sumartilyo. Oh. Natapos. Pigiling ko si Kagawad Roberto, si Kagawad Arevalo. Medyo blast na. May mapula na sa asang. Kunya na, nag-diit na pisi na sana sa talinga, laban na. Tapos, tuminindog na patiman si Kagawad Gader. Nagtindog na. Oro, ripasan. Ora, nasarangogan. Urulian, ha? Deng tirinohan, urulian. Parang tirino, natuparan ko sa kababa natuparan ko si Kagawad Arevalo sa baba. Malunad na sa auto niya. Sigan ko, ha? Gumod. Tumayas. Nga ko Sigan kon kuno so ngudoy-ngudoy. Relax niya. Mainit, patatarap mo kan niya si nanulusulo ngayang babae si Kagawad si Aaron. Magkonselo. Ay, matindi nagka-irmitan. Aram mo, kumpadreng Jimmy, kunya na naging successful na so pag-casting doubt sa mga proyektong iyan.
na ikaw na sududa, na i-float na, ano? Ang sabi ni Vice Mayor, dapat masusog sa na kaya so tamang proseso. Totoo. Iproseso sa nasa tama, nganing dining mga problema. Iyo. Hindi ko nanunan mga kabot. May kuwampay sa mga sunod na sesyon. Iyo. Mapapod bagadanin kuan meeting sa kumisa na to sa monitoring team. Oho. Obliga ron sa mga kapitan na magbantay. Iyo. Ara mo, compadre Jimmy, ang prosesong pighururonan dyan. Proseso 2025. No comment. No comment. Amo na yan, tabi pa Sige. Sa pinagsubaybayan niya to, kaso bago, sa regular na sesyon sa Sangguniang Bayan kan Uwas Albay. Pero ko, compadre Jimmy, I do firmly believe na ining makagawan ini, marilipot man lang yan. Makuan yan, masunod sa naso proseso ka. Masunod sa naso proseso. Tapos si Vice Mayor Rector Loyola, totoo man magdarang timon, magdarang timbo, tunganing medyo kuminuan na si Kagawad Gader, kinuan tolos. Pinungpong ko mot in academica, out of order ka. Matibay si Vice Mayor Hector na Loyola. Kumbaga sa driver, tataw sikot-sikot. Iyo, ngunyan, tama man itong gigibuhon man ni Kagawad Gader, magpapudlugod ning kunyan na itong monitoring team, tanganing ma-find out which is which. Tama yan. Tal ko mo si Attorney Sharon Escoto, very kalmado man. Nagkwasa naman siya kan pero kung medyo mainit man, ay kaya si Kagawad Arevalo, ay pero si Kagawad pagiling ko niya kukuan mapula sa pandok. Mapula ko niya na-ignite ng maray. Motion to kuan ng ini. Motion to adjourn. Revoke kita de. Jimmy nasalita din si Jimmy nyo. Thank you so much, Chief Jimmy. Mainit. So, balitaktakan dyan sa Sangguniang Bayan kan Uwas. Aram nindo, an iba kayang paano, an sabi sa tuyas, kan magkakahurong ta dyan, pag libot-libot man kita, nagkakapera, although habutan ng pagngaranan sa mga sources man niya to dyan, aram mo nga Pio, an mga tao di sa Uwas, dahil taman mapupugulan nga na mag-isip na tibaan nga ang mga nangyayaring andyan sa lokal na gobyerno is all related sa 2025 coming elections. Tabi ano, yan ang sa indaman na kumbaga bana kayan. Kaya nangyayari mga arog kan tabi. Pero dahil taman sila mapugulan kung mag-isip sila ng arog kaan. Let us just wait and see ang kakaluwasan kan mga events na yan dyan po sa Sangguniang Bayan o kaya Sangguniang Bayan kan Uwas. That's called democracy. Sige. Tama ito na magpaapod ning kumaga komite o kung anong hururon to find out ta sa retrato nagtutubod si Kagawad Gader bakong pasado sa quality pero sa PO da pasado. So aramon niya man agad kung ano ang makakakumbinsir sa saya either way tabi ano. Magpadangog ning official na komite dyan, committee hearing kumbaga investigasyon tanganing ma-ferret out ang katotohanan. Ano po? Sige. Tatanems, subli utango ng report ni Padingal tapos ipapasa ko sa imo tama time sa kita pagkatapos ng report ni Padingal. Kumpadre Ngal, what's happening? Good afternoon. Yes, good afternoon, Padig. Iraray na naging mainit man ang public hearing ngonya na hapon. Digdi sa Sangguniang Panlalawigan, may kinaraman sa proposed amendment kan Quarry Ordinance na pigbubusol kan Sangguniang Panlalawigan sa paagi kan Committee on Environment ni Board Member Dante Arandia asin mga miyembros kan komitiba. Sa Bungkaras pasana kan Ororon ta imbitado digdi ang mga concessionaire mga 80 labi ang nag-aratinder pade matindi out of 100 plus na mga concessionaires digdi sa Albay. 80% ang nag-attender ha? 80%? 80 katawo. 80% kan mga concessionaire. May mga 80 plus na personas, mga siguro mga 60% ang nakapag-attender sa meeting. So 70% aron kayan. At sa Bungkaras pasana pa big caution na ni Provincial Legal Officer former Judge Jose Noel Rubio. Yan.
as provincial legal officer and committee. May kinaraman naman sa legalidad kaning planong ining amendments dahil pinagtawanin doon ni Judge Robio na minaluwas na saro ining violasyon daman sa eksistidong Mining Act dahil pagkukonsiderar na ini move na ini kung insister kasaguni ang panlawigan. Oo. Dari man sa ang interpretasyon niya clearance and hagadon sa sangguniang panlawigan bago tugutan ang sarong concessionaire na matawanin permit Iyo. kada gobernador asin kada penro. Pero big counter argument ini kada committee lalo na ni board member Dante Arandia asin board member Vic Siga Jr. sa pagkasabi na bako man clearance ang laman kaning amendments na ni kundi resolution of no objection sa mga permite Iyo. na mag-apply. Sabi nga ni paliwanag man ni board member Vic Siga kung narog kaya ang interpretasyon kan legal department kan probinsya na sabi na Judge Robio, maski nga sabing resolusyon, parte man gani nga kumbaga layer iyan o gani man siya kamo nag-create layer na itong resolusyon na to, saro ito sa kumbaga clearance man sa nang interpretasyon sa otabot kung dai magtugot ang saguniang panlawigan dahil pala makaka-operate ang sarong operator. Good point. Good point. Oo. Kaya so argument ko tabi pa kan diskusyon pero ang sabi man ni na board member Arandia and board member Siga ang resolution of objection na yan puder man ka sa guni ang panlawigan because halimbawa igwa ni mga negosyo bako sa naining quarry halimbawa igwa ki gustong maglaog na negosyo sa weteng o STL. May buwan mag-answer resolution of no objection at iba pang negosyo. Nag-ibig kaya, halimbawa ngayon mga telecommunication. Gusto maglaog digdi sa Albay, ito mga kaming poder na magpasarman ki resolution of no objection. Mga nagpasuruhay na pa duman sa gustong sabihong ka resolution. Pero sa mga paliwanag legally, yun nga yan, medyo komplikado ang interpretasyon. Ang interpretasyon kada legal department, kada probinsya, kumbaga encroachment ini sa poder kan gobernador. Pero insistido ang sangguniang palawigan, lalo ng Committee on Environment, na ipadagos ining amendment na because ang pagtubon ninda, bako ini violasyon, bako ini pag-encroach sa poder kan gobernador, kundi poder man ninda ini na magpasar ki resolution of no objection. Okay, so anong kunyan? Ano ang totalmente ang sumada? Diretso mangyay tabi pa sa public hearing. Sagkod na dinangog na sa mga manlain-lain na sentimento kan iba-ibang mga concessionaire na nag-attender digdi. Kadakol pa sa mga feedback pa na nakuha kan committee dahil nga ni sa objective gani madangog sa indang boses para planchahon ining planong amendments kan ordinansa. Sa sumada pa diretso man giraray ang pag-insister kan Committee on Environment kan mga miyembros kani na amyendaran ang existidong quarry ordinance tanoveto mapalangkaw ang koleksyon kan quarry dahil sa presente talagang bagsak na and nagluwas yan digdi sa meeting niya na hapon na talagang may problema ang probinsya sa koleksyon sa quarrying. Entonces, kumpadreng Al, ididiretso na maamyandar kayo na quarry ordinance, ilalaog itong provision na kaipuhan igwaning resolution of objection na makuha sa sangguniang panlalawigan ang sisay man na nag-apply na maging quarry concessionaire. Sanayan tabi pa sanayan sa planong ilaw sa amendment, may mga iba pa dyan. So itong pag-create monitoring team. Nasaraw pa yan. And iba pa tabing iba pa na iyan padagos tig-adalan. Pero kunyang kaya, nakasentro lang topic muna duman sa puntong ini
na kung ano ang poder kan sanggunian panlawigan kapag gibo kasi rin ka ni na taliwas man ini sa interpretasyon kan legal department sa probinsya ni former Judge Rubio sa pagtubod Iyo. na ini sarong na encroachment sa poder kan gobernador. Pero ididiretso kan komite na ilalaog yan. Diretso pa Sige. Diretso. In fact, talagang mainit ang naging diskusyon ngayon hapon. As in, feedback man naman sa mga concessionaire. Dabangan pa kani pa ang mga development pa sa mga masunod na daw. Sige. Nempras yan, update tignis sa Guniang Panlawigan, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga lali dyan sa sangguniang panlalawigan ng Albay. Mainit, bultadahan tayo. Siguro dumana sa tingog kan Banwaan sa aga between 9 to 10:30 a.m. Oras Pilipinas 9:43. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Igwa akong may picture to manabisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character.
preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat tatanem, dagdagan taan, dalagan nin mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Jasmine Baloloy. Igo na lang kita ni 10 minutos bago mag alas 5 ang pagkahapon. Jasmine, marhay na hapon. Please go ahead. Yes, good afternoon Sir Pio. Asin sa satuyang mga paraan tabay. Haniun po kitangon yan sa may Barangay 10, Kabugaw, Albay, kung saan magabat-an bulos ka na trapiko. Dahil may puminutok na transformer na sulo sa poste, kung saan apektado ang mga barangay sa irarom ka na Washington Feeder 3. Sigun sa entrevistata sa Aleco, apektado ang gabos na barangay sa Legazpi, poon na Barangay 1, Sagkod, Kabugaw. Asin ibang barangay sama nito dahil kaining kasulo na nangyari. Sa ngunyan, presente ang DCTV para man i-restore sa internet maging sa connection kaini apektado. Asin siring man ang Aleco para sa magkakanigong aksyon. Although energized na sigun sa Aleco kaso bagong 2:55 nin hapon sa mga apektadong barangay, pero pag agita Sir Pio, brown out pa sa ngunyan, lalo na sa digdi sa may Kabugaw. So, sumaaragi po digdi sa may Albay, biyahe nga padaraga, traffic po dahil sa nasulong poste na pinagtatrabaho ngunyan kan Aleco. Sa inang kunyan, ang eksaktong landmark kan dyan sa may Litas Lodging House? Sa may video po baga Sir Pio, So, poste sa may tangod kan Andox. Iyo, sa may Andox dyan, sa may harni sa simbahan, harni sa may Gregorian Mall. O dyan matindian na traffic o ta nasulo so poste dyan, suminabog pa nga ni gayon so transformer. And diretso ang trabaho niya kan Aleco buda so mga telcos. Matindian no. O pati internet na dali. Yes, Sir Pio. Oh, di grabing karaba kasukalayo kasubago. May nagapud kan sa tuya. Pero ang sabi pigsalidahan naman da so transformer ngunyan, over? Iyo po, Sir Pio, naabutan ta po, pinagpupurutol pa po so ibang mga linya kan kuryente na nadamay ka itong kasulo. As in, presente man po kaya so DCTV as in Aleco, pinag-reconstruct po so
nangyaring Nadanyaran na nadanyaran. Aha. mga ayaon dyan. Okay, sige. Apo, yan ang update digdi sa Albay. Jasmine Baloloy, DCGP. Salamat, Jasmine. Hali dyan sa Albay. Situationer. Kan traffic asin so follow up kan may nasulo dyan na transformer. Nagsabog gani gayon. O ngunyan, pinagkatrabaho naman. Kaya lang heavy traffic dyan. Ay, nako, rush hour pati ho. Oras di peligro na naman baga. Orulian. Kaya likay-likay sa nakamutabi. Magbalo ning pasyensyang halawig. Or maghanap ng ibang rota so pasiring sa Daraga or Albay, Legazpi area pag abot nito dyan sa may BPI, sa may ibaba Carlitas Lodging House, bagay yung BPI, dyan sa may St. Paul, and dyan sa may Andok, harani sa Ultra Drug, harani sa may Gregorian Mall. Heavy ang traffic dyan because of the situation na yun na nga yung pighirahay dyan ng poste. Saro pang report bago kita magtapos gunya na hapon. Kumpadre Jomar, what's happening man dyan? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Labos na ang Tabak Festival di sa siyudad kan Tabaco. Ini matapos na ipaluwas na kan tourism officer na si Eric Valeriano ang mga schedule of activities kan nagkapirangal daw na selebrasyon kan Tabak Festival. Ang pinaka-formal na pagbukas kaya ni Pading Pio, gigibon sa sa 15, Sabado ini, kung saan apar kan opening program, magkakaiguan in opening concert, pagkabanggi ang Alamat and the Juan's Band. Pag ikaduang aldaw, petsa 16, dakul na mga aktibidad pagka-aldaw, yaon sa Karawat Bicol noon sa Aplant, dangan concert naman, dumaan naman sa Aplant with banda ni Ney sa San Antonio Elementary School. Then, third day, petsa 17, may presentasyon kang pelikula sa BUTC Lagman Audition, True Runway sa City Terrace. Pag petsa 18, ang Mobile Legend Tournament na aga, Bungag Tabak 2024. Burungagan kayo din eh. Burungagan ini, alas 6. Bungag. Siguro boxing ini, boxing kayo din eh. Then, so, pamusong Tabakla 2024. Tabakla Festival. Yan pamusong. Dinawa ng kanang Tabak Festival kan Tabakla. Roger Ronata. Ano yan? Pag-garayunan sa mga bading. Niya? Yan. Then, pag petsa 24 Webes, petsa 20 Webes, magkakaigwanin continuation pa kang Bungag Tabak ini. Burungagan naman. Burungagan pa. Pero pagkatapos kan, mutya ng tabak na. Yan. Then, pag Biyernes, June 21, mutya ang tabak pa. Ito pala na Supremero, technical rehearsal yun. Tapos, yung talagang mutya ng tabak, pag pizza 21 na, gigibunin sa BUTC Lagman Gym. And may finals naman palang kan billiard and agri fiesta awarding night. Pag petsa 22 ang tulungal daw bago magtapos ang sa indang okasyon, magkakaiguan ng Liga Night, tapos street dance and float parade kan mga pageant winners. Yan, gayon. Then petsa 23 bisperas kan kapistahan kan Tabaco, lava run and lava bike sa San Vicente Road ini. Ayan. Pasiring kayo din sa Bulkan Mayon, talaba baga ini. Yes. Napigururunan. Then, foam party sa Sita Terrace. Pag kapistahan, mismo kan Tabaco, acrobat show ini, Tabacrobat. May acrobatics. May yung pigigibo taon-taon. Then, pasasalamat concert pagkabanggi with Randy Santiago and Casey Tandingan. Si Casey na Tandingan. Sige. Muda si Randy Santiago. Si Randy. So, ano ba yun? Bababaero. Yan. Harap sa'yo mo. Demonyo ka. Demonyo ka. Sa segunda dia, Pading Pio, segunda dia, kang kapistahan, ang nakakonsentrar ang mga aktibidad, dumana sa Isla San Miguel, kung saan magkakaiguan ni Karawat Bicol noon, tapos La Isla de Amor, Barailini, tapos seniors, igwa pa man sa sentro, Seniors sa Night. sentro kan Tabaco, Senior Citizens Night. Okay. Yan pa diya ang kompletong mga aktibidades kan Tabak Festival, digdi sa siyudad kan Tabaco.
Anday pa sa napigtataw sa kuya, aloyo na, su jingle kan Tabak Festival. Pero Crisel, tawan na su jingle. Mayor Crisel. Aloy na yan pa de, ariglar, pirmado na. Su jingle na sa nanday pa. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar and good luck dyan sa nagadangadang na Tabak Festival kan Tabaco City. Sa pangarang kambilog na Fersa, salamat kan sa idong pag-antabay. Marhay na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB at sa indong kadamay. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at